Kopisanangan totuong miampai di Home Martin Inokim, kabar Dusun do totuong baino. Tolu program pinotimpuun kopion dot kaantakan kinulitot toun kumo-48 kinopohimaganan do Taman Tunku Abdul Rahman montok manantud koiyonon posorili om koborisian id taman-taman Sabah kasasari id Atamangan om Ogompi. Program nopo dilo nga i kopohimaganan do koiyonon tumolong di tuagu roitan dot Momutik Shipwreck Dive Site, kopohimaganan dot Coral Adoption Program miampai do momoguno karalano roitan do Coral Frame om i program Underwater Clean Up. I Menteri Kotombuluyan, Koubasanan om Koiyonon Posorili, Datuk Jafry Ariffin, minoboros dot program diti nopo nga tinggisaman do taman-taman Sabah montok manantud kotindohoi ot pomorunan kotombuluyan om ponginsadaan pogun. Usaha sebagai agensi yang dipertanggungjawabkan, taman-taman Sabah kena berusaha, walaupun mungkin dalam jangka masa panjang, tetapi itu semua adalah usaha kita untuk memastikan kita punya tumbuhan dan juga karang-karang di dasar laut dapat kita wariskan kepada generasi akan datang. Noboros disio iti kumaa do magaganu do kabar dit kopongo do pinopohimagon dit kotolu-tolu program dilo id kaantakan kinoulitot toun kinopohimaganan do Taman Tunku Abdul Rahman kumo-48 id Pulau Manukan. Alansan di Datuk Jafry dot kopotimpuunan program dilo kaanu poposikap om mononduli kawagu do pomorunan kotombuluyan Sabah dit pogulu diti nakasau mantad dot kinorolihan pandemik COVID-19. Mamutik Shipwreck Dive Site nopo nga iso ot kapal dit pinotorob dit ko-17 tulan ko-11 toun 2016 id rinalom 20 meter id koiyonon rahat montok silihon dot koiyonon tumolong wagu id taman dilo. SOP tumolong id shipwreck dilo papasagad 32 no kaparagatan tumolong sangadau om 11,680 kaparagatan tumolong sontoun. Montok program Coral Adoption, ilo nopo nga iso mantad kaparagatan id hontolon Sabah Maju Jaya 2021-2025 montok monokodung koburuon kaparagatan ponondulian koiyonon sandad dot Sabah. Damot dilo pinosorou di Datuk Jafry ot oinsanan tinimungan tulun lolobi no monginginsada moi do au momoguno do karalano do koligogon dot monginsada, bagal dot momoguno do bom sada di okon nopo ko kasala do undang-undang nga korumbak dot mamamasi do rahat. Kementerian Koburuon Pomorunan manantu dot mongindaput tokoro id Sabah uhupan maya do mogisuai-suai o program om ponguhupan pinosodia do perintah montok popoingkas do tangayan mongindaput nokoiyonon om kapanahak kumaa do kosunion ekonomi do pogun. Kohompit ilo mongindaput tokoro id pogun iti unsubon do mogisurat miampai koisaan mongindapu om nogi kementerian montok poposanang panahakan ponguhupan dit komoyon. Tumanud dit monguhup Menteri Koburuon Pomorunan Tamin Zainal, kementerian pinoposodia do kopobian tagayo do tikid toun montok program koburuon mongingindapu id pogun diti. Dengan adanya persatuan dan mendaftar dengan kementerian, ini salah satu langkah yang mempercepatkan bantuan-bantuan itu didapati dan sudah tentu dengan adanya bantuan-bantuan yang ada daripada persatuan dan daripada kementerian, dia boleh membantu untuk meningkatkan lagi prestasi usahawan-usahawan tempatan ini. Noboros disio iti kumaa do magaganu do kabar RTM dit kopongo do pinopohimagon dit kaantakan makan totuong om pongungkapan mongingindapu Dewan Pongindapuan Sabah id Kota Kinabalu. Kaantakan diti montok manahak dot kookunan kumaa do nangayan dot mongingindapu suai ko mongunsub diolo do tumilombus dot minggisom mamagampot kalantayan id timpu do rumikot. Kepada usahawan-usahawan yang baru mau berkecimpung, saya rasa diorang harus join kita di Dewan Perniagaan Usahawan Sabah kerana kemenangan di dalam Dewan Perniagaan Usahawan Sabah ini adalah kita menyebarkan maklumat tentang especially bantuan, pinjaman atau apa saja peluang perniagaan untuk semua ahli-ahli kita. Limo titungkap pinatahak kumaa do mongingindapu id kaantakan diti, i titungkap mongingindapu do tomulok, titungkap mongingindapu do tondu om kusai, titungkap mongingindapu do versatile, om titungkap mongingindapu osonong nangayan. Operasi Bersepadu Khazanah, OBK Sabah, i pinapanaus linaid do sombulan, nokotimpuun dit ko-16 tulan ko-6 di toun baino. Nakaanu minanalasaid 53 kes pogolimuan do tungkus sandad pogun, i papaampai gatang pagahawan soginumu 10.6 riung ringgit. Kinakom nogi 108 tulun, om kompaun soginumu 76,000 pinalabus. I potunud koopisan kotingoligan suang pogun om kataranangan mogigion, Datuk Seri Hazani Ghazali, minoboros dot OBK moningkanan dit 13 koiyonon, papaampai koinsanai koiyonon tindal om kooigan Sabah. Operasi dilo pinapanau dit 260, papaampai Polis Diraja Malaysia, Koopisan Talun Sabah, Koopisan Ponginsadan, Koopisan Mamamasi Talun, Taman-Taman Sabah, om World Wide Fund for Nature. OBK Sabah ni fokus kepada keseluruhannya khazanah negara yang lain, seperti marine biology, pencerobohan hutan, penerokaan tanah dan sebagainya secara harap. So, dan insya-Allah benda ni kita akan kembangkan ke peringkat pusat bila mana Wildlife Crime Bureau ditubuhkan nanti. Datuk Seri Hazani minoboros kumaa'd magaganu'd kabar dit kopongod pinopohimagon dit kaantakan ponutuban Op Misompuru Khazanah Sabah id Kundasang. Nokointalang disio dot bogian dau monoguang kopio'd kaparagatan pogolimuan tungkus sandad tu kakasau ilo'd ekonomi'd pogun. I nopo program roitan do Jualan Keluarga Malaysia, PJKM, nga kotilombus nakaanu raramit tosonong mantad mogigion id Sabah. Id Sandakan osomok dot 2,000 mogigion ruminikot id program diti id koiyonon pomoli-molian di nopili id watas dilo i pinapanau solinaid do duo tadau nopupusan dit konihab. Ontok dit rinuba rinoitan diolo ot program diti koontok kopio'd pohoroon dot baino tu nokoingkawas ot gatang babarang om lumansan dot maan ilo potilombuso id timpu'd rumikot. Dapat membantu mengurangkanlah perbelanjaan sedikit. Orang bilang target untuk setiap bulan, perbelanjaan bulanan tu boleh dijimatkanlah. Kebaikan penjualan keluarga Malaysia ni untuk pengguna, dia punya barang-barang semuanya mampu milik lah. Sama dia punya barang-barang kebanyakannya dia kasih half price untuk yang, apa, kadang ada orang berjual borong, jadi boleh ambil yang harga murah sikit daripada harga asal. Dapat membantu golongan sasar ni kan, sebab dia murah. Jadi saya harap macam dalam sebulan tu bolehlah buat dua kali sebab di Sandakan ni banyak golongan bawah B40 begitu. Jadi dapat membantu golongan yang kurang mampu. Program seperti ini baguslah untuk masyarakat, boleh meringankan beban orang yang tidak mampu lah. Program seperti ini harus diteruskan lah. Kalau boleh lebih kerap lah. Sebab dia banyak kebaikan kepada semua masyarakat. Tulun ginumuan milo'd mongintong soira timpu'd pongonjuran dot PJKM id pogun diti maya'd Facebook dot Kementerian Perdagangan Suang Pogun om Hal Ngai'd Momoguno, KPDNHEP, Pogun Sabah. Songulun kusaid nakaalun damot ilo songulun kagu nadalanon nosindualan soira do sasakayon kiginoris apat roda sinakayan diolo nokosunsung id ralan Kimanis, Kampung Ulu Sawatan, Papar di tanga tuong konihab. I nakaalun nopo dilo nga nintutunan dot i Ali Alawi, 31 toun, nokunan do napatai id koiyonon dot kinaantakan. Ontok di toromutod RTM, minoboros it monguhup potunud bogian operasi'd pogun, Misran Bisara, dot kusai dit nadalan nosindualan pinaatod id walai pongubatan montok pongubatan. Ka disio, soginumu'd 60 om iso misin FRT mantad Balai Bomba om Manampasi'd Kimanis minugad id koiyonon kinaantakan, kisinodu'd 17 kilometer soira nakaramit pamalahawan di jam 12.22 minit tanga tuong. Operasi dilo nopupusan di jam 2.13 minit minsusuab. Kopurimanan kogunoon monoluo dot raha id tatangad mogigion kotilombus dot nokoingkaas. Mantad dilo kaanu do raramit tosonong o tikid pongonjuran do program monoluo dot raha. Kongoyon diti nokito maya'd piuhupan pongonjuran do program Bulan Sabit Merah Malaysia, walai pongubatan Queen Elizabeth II, Koisaan Monoluo do Raha Kotinanan Tulun Sandad Sabah om Gereja Saint Catherine Inanam. Sambutan kalau untuk hari ini, saya dapat lihat dan kita mendapat sambutan yang menggalakkan juga, sebab saya rasa pendedahan yang diberikan oleh penganjur baguslah untuk kepada kita punya penderma lah. Dan banyak penderma yang hari ini adalah penderma yang tetap, di mana diorang sudah tahu dan terbiasa dengan program derma darah lah. Semakin ramai orang sedar yang darah ni amat diperlukan di dalam, apa ni, di hospital kan, untuk menyelamatkan nyawa. Tapi harap-harap kan, apa ini, akan datang lebih ramai yang menderma lah. Ini first time saya, ini pun lama sudah saya tunggu-tunggu. Makin ramai orang tok kesedaran ni, terutama sekali golongan belia. Macam saya kan, saya pun golongan belia, saya ni 24. Jadi, saya pun tahu kesedaran yang betapa pentingnya derma darah ni kepada orang yang memerlukan. Lagi ramai masyarakat kita tahu tu, apa, derma darah, kerana, apa, yang penderma-penderma ni macam membantulah yang masyarakat yang memerlukan lah kan. Jadi, saya rasa tahap kesedaran kita tu sebenarnya sudah lama ada lah untuk jadi orang ramai pun boleh tahu di mana tempat, macam saya sendiri, saya boleh tahu di mana-mana ada Kementerian Kesihatan ada buat aktiviti menderma darah ni. Jadi, untuk lebih memberi kesedaran lagi, sepatutnya mungkin di sekolah-sekolah boleh buat apa, penerangan. Kabar dii minompupus do kosolimbahan Kabar Dusun mantad Kota Kinabalu do totuong baino, kotonudan mantad doho.